ćemo reći 3, 2, 1. Sad! Bravo! Koliko je tebi svijeće? Bravo! Ne moraš tu, ne moraš. Ej, ajde! Kako, ajde! Klaudija, ti je ovaj svaka čast. Da slikam Klaudija. Happy birthday, dear David. Happy birthday to you. Bravo! Ajde, dobro, ajde. Zum Geburtstag, lieber David. Zum Geburtstag, viel Glück. I sad jedno naše sreće. Ajde, Klaudija, ajde sad, budućnost. Ajde pojedite po paču torte, šeš. Šta to će trajati još? Davide na glavi. A snimao čitao vreme? Hajde, a meni sad. I tebe isto? Angela, ajde ne smojem te čaše za vino. Da. Evo tu su stvari, tu su čaše. To je dobro, mislim, to je italijansko, dok je druga, ja. To je dobro i tu. Pa dobro su, uglavnom. Evo ga. Davide.